agus támuid gléisad an carpe dearg agus réad an ceúra fad a cheoladh an chlór nua Saol Ella an seo san cinema in Gáillimh. Achar dús, tá snacking tastal wem. Gur mágad Ciara. Bléin with eile agad? Lish, gur mágad Ruark. Inis dom céir é an rud is fearr faoi bheith obair set Saol Ella. Is dóigh ceangan na rudaí na daoine fad a bhfuil me lob agus na cords fad a rinne me. Bhí siad sin go deas agus bhí atmosfér iontach set agus tá cords don Saol inis. Don Saol Ella. Agus seo hiad mo chláán I cheartí. Rónán, Ella, agus Liam. Agus is mis tas. An bhéitá cur síos a dhéanamh Saol Ella I trí ocaldum. Ceapan Sarah, Spree, agus Gweilgóirí. Do you go to Van an tea? Sinnin fáilte rúta éis. An bhfuil an caca bailí ré? Nach bhfuil is go má go bhfuil agus dála á frisin. Tá mé an seonis le Grace Ridge aka Saoladh is Saol Ella. Caithfidh raibh an crack agah ar an set. An inseoí tú dom faoin cuimhne is fearr atá agat. Is dóthaí an cuimhne is fearr bheam ná breachláin ant, ceann na aisteoirí is rinne muid an jog le cuairtaí de agus bhí cácáin dead an más agus bhí just netted spríán. Caithfidh just cuair just ionta gadra ar fad bhí, like ón tús bhí just cuair is iontoch ag chulainna le na chéile. Agus ar an glór níl tú rócordúil le Ciara ach ghlacham leis sa fíorthail gois bhar fad an an cordúil.